Assalamualaikum, welcome back to my channel YouTube Ica Ica. Hai guys, jadi di kesempatan video kali ini saya mau unboxing obat batuk OB Herbal. Nah, jadi guys, di video ini saya bakal review sejujur-jujurnya. And by the way guys, jadi di sini ada dua box obat batuk OB Herbal yang dimana masih segelan belum dibuka. Ya iyalah, namanya juga unboxing. Oke guys, jadi singkat cerita, ini obat batuk menurut saya cocok sih guys. Apa ya, obat ini menurut saya nggak terlalu keras seperti obat lainnya yang biasa saya minum ya. And by the way, jadi kebetulan banget hari ini saya tuh lagi sedikit kayak ya something batuk dikit gitu. Nah, that's why ini saya sekalian beli dua. Kan kalau misalkan nih udah sembuh, sisanya bisa disimpan untuk next. Tapi mudah-mudahan sih jangan batuk lagi ya. And by the way guys, jadi saya tuh gini ya, kalau ada something kayak sedikit kurang fit di badan, apa yang saya rasa itu langsung cus saya hantam dengan obat. Jadi saya tuh tidak mau menunggu baru parah baru deh itu minum obat. Aku nggak mau kayak gitu. Karena mau gimana pun namanya kalau badan udah nggak fit, berarti itu tandanya harus istirahat dan harus dihantam dengan obat. Entah itu sakit kepala, batuk, ataupun kayak gatal-gatal, itu harus wajib dihantam dengan obat. Karena kalau misalkan kita anggap sepele terus dibiarkan, nanti malah tambah parah. Nah, kalau udah parah nanti ujung-ujungnya masuk ke rumah sakit. Kalau udah masuk ke rumah sakit, biaya yang dikeluarin itu nggak sedikit. That's why harus care pada diri sendiri gitu. Nah, seperti contoh saya ini lagi sedikit batuk ya, gatel gitu, ya udah cus saya beli obat yang ringan-ringan dulu seperti ini gitu. Intinya ya sejenis ikhtiar lah ya, daripada kita nunggu terus nanti keburu parah baru deh itu kita baru care, baru itu menurutku nanti obat ringan-ringan kayak gini nggak bakalan mempan deh guys kalau untuk sejenis penyakit yang parah-parah, ya nggak sih? Oke guys, jadi biasanya kalau saya lagi sedikit batuk, aku langsung beli obat herbal OB ini ya. Ini menurut saya ya, untuk menurut saya pribadi ini obat nggak terlalu keras, terus rasanya juga kayak permen. And by the way, saya tuh suka banget permennya. You know guys, jadi produk obat herbal ini tuh ada juga sejenis kayak permen yang dimana bisa dikonsumsi saat ya kita lagi batuk ataupun enggak gitu. Jadi aku suka banget beli permen OB herbal ini sampai paks-paks gitu ya. Karena menurutku gini, jadi sejenis permen obat herbal juga seperti kayak fungsinya buat melegakan tenggorokan, kayak buat meringankan, menghilangkan gatal-gatal. Nah, itu juga sejenis kayak obat tapi dia bentuknya permen gitu loh. Dan itu saya suka banget. Biasanya saya beli kalau beli obat bukan obat sih ya, permen obat herbal itu yang seperti itu saya beli sampai paks-paks kayak gitu dan saya konsumsi ketika tenggorokan lagi sedikit gatel atau kayak serak-serak gimana atau bahkan dalam keadaan sehat fit tenggorokan gak gatel juga saya kadang sering mengonsumsi permen tersebut karena menurut saya enak banget sih. Terus udah kayak gitu nggak terlalu keras. Oke guys, jadi di video ini saya just sharing and review sejujur-jujurnya berdasarkan apa yang saya rasakan ya. Nah, jadi pertama-tama kalau misalkan nih saya lagi nggak enak badan, terutama tenggorokan agak sedikit gatel, cus obat yang pertama saya cari yaitu obat OB herbal ini karena menurut saya ini obat selain buat batuk, tapi ini juga kayak nggak terlalu keras gitu loh guys. You know, jadi nggak terlalu ngefeknya tuh nggak terlalu keras. Maka dari itu aku cari obat yang ringan-ringan dulu. Terkecuali stok di tokonya udah habis, stok di toko tersebut nggak ada obat ini, baru aku beli merek yang lain. Sebenarnya saya mengonsumsi obat batuk dengan merek apapun juga cocok, akan tetapi yang pertama yang saya buru tuh obat ini dulu. Karena menurut saya ini nggak terlalu keras sih, gitu aja. Oke guys, langsung aja yuk kita minum. Nah, langsung aja ini saya bakal minum obat OB herbal ini. Habis itu nanti saya bakal bacain khasiat, kegunaan, secara dosis, kemasan, cara penyimpanannya kayak gimana. Oke, langsung aja yuk saya minum.
Oke guys, jadi ini udah saya buka ya kemasannya dan kalian bisa lihat sendiri ini kemasan botolnya tuh seperti ini. And by the way, obat ini tuh bisa dikonsumsi dengan air ya, dicampurkan dengan air hangat-hangat kuku gitu, kemudian diminum. Nah, akan tetapi di sini saya langsung aja minum obat sirop batuk ini tanpa dicampur dengan air. Ya, ini saya biasa dikonsumsinya pakai sendok kayak gini guys. Oke, langsung aja yuk kita minum. Oke guys, jadi kalian tadi sudah lihat kan bagaimana saya minum obat batuk OB herbal. Nah, jadi rasanya tuh enak sih. Menurut ke saya tuh rasanya kayak permen gitu. And by the way, jadi obat herbal tersendiri diformulasikan dari ekstrak tanaman obat yang berkhasiat meredakan batuk. Kandungan bahan-bahan alami dalam OB herbal telah diteliti di laboratorium. Nah, jadi mengandung bahan-bahan yang berkhasiat dan tepat untuk membantu meredakan batuk serta diproduksi dengan sistem teknologi ekstraksi modern dengan peralatan ekstraksi yang memenuhi standar CPOTB sehingga produk yang dihasilkan mempunyai standar kualitas obat herbal yang baik. OB Herbal adalah obat batuk herbal pertama di Indonesia loh guys yang mendapatkan sertifikat obat herbal terstandar yang menyatakan bahwa OB Herbal telah melalui uji praklinis. Dan juga guys, untuk indikasinya membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan. Nah, aturan minum atau dosisnya jadi untuk dewasa 3 kali 1 sendok takar 15 ml. Kemudian untuk anak-anak 2 tahun 3 kali setengah sendok takar dan 7,5 mili. Nah, kemudian guys, cara penyimpanannya simpan di tempat kering, terhindar dari matahari langsung, simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius ya guys. Dan kemudian cara lain minum dari obat herbal ini ya, yang pertama, satu, tuangkan OB herbal ke sendok makan. Kemudian langsung diminum seperti yang saya tadi lakukan ya. Nah, saya pakai cara seperti itu dan kemudian cara yang kedua, campurkan ke dalam satu cangkir air hangat dan kemudian diaduk. Setelah itu segera diminum sampai habis. Rasakan kehangatannya, cara herbal redakan batuk. Jadi untuk saya tadi, langsung aja minum dituangkan ke sendok tanpa harus dicampur air gitu. Oke guys, itu dia unboxing, review, and sharingnya. And sampai di sini dulu ya videoku kali ini. Oh yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Thank you very much for watching my video. See you later for the next my video. Please, if you just watching this video and you like this video, please don't forget to subscribe, like, and comment. Bye bye. Love you so much guys. Have to get away from the Babylon. Get away.